Mais pour ce soir, nous avons l'immense joie, le plaisir et l'honneur de recevoir avec Barbara d'Alcantara, Julos Bocarne. Aujourd'hui, chaque mot d'amour est un pigeon blessé aux pattes aujourd'hui, prises dans le béton des villes. Aujourd'hui, chaque mot d'amour est un pigeon blessé aux pattes prises dans le béton des villes. Aujourd'hui, chaque mot d'amour est un pigeon blessé aux pattes prises dans le béton des villes. Aujourd'hui, chaque mot d'amour est un pigeon blessé aux pattes prises dans le béton des villes. Ah, si l'amour prenait racine, j'en planterai, j'en sèmerai aux quatre coins de mon jardin. Ah, si l'amour prenait racine, j'en donnerai à celles et ceux qui n'en ont point aux quatre vents. Aux quatre coins. Ah, si l'amour prenait racine, et si tu étais un jardin, tu parfumerais toutes les îles aux quatre vents, aux quatre coins. Si l'amour prenait racine, j'en planterai, j'en sèmerai aux quatre coins de mon jardin. Je rêve d'un concert que je donnerai où je pourrais me taire pendant 2 heures. Et que personne ne s'ennuie, je rêve de me taire et de passer mon temps à vous écouter, vous raconter. Je rêve de n'avoir plus rien à dire. Je rêve de passer mon temps à me taire. Je rêve d'avoir le temps d'embrasser tendrement chacune des jeunes filles et des femmes qui m'écoutent ce soir. Je rêve de passer ma vie à aller rendre visite à tout un chacun chez lui, à l'écouter. Je rêve de m'asseoir dans les fauteuils de tout le monde. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même ni tout à fait une autre et m'aime et me comprend car elle me comprend et mon cœur transparent pour elle seule hélas cesse d'être un problème pour elle seule et les moiteurs de mon front blême. Elle se laissait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore son nom. Je me souviens qu'il est doux et sonore comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues et pour sa voix lointaine et calme et grave et là l'inflexion des voix chères qui se sont tues, l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et même et me comprend. Vous êtes toutes et tous totalement irremplaçables, totalement incontournables, que chacune de vos voix est un instrument de musique particulier. Et à ce propos, je trouve
que ce serait très intéressant que vous fassiez entendre à votre voisine et à votre voisin la musique de votre voix, que vous lui disiez comment vous vous appelez, ce que vous faites, où vous habitez, si vous habitez Lausanne, Genève, la France peut-être. C'est vrai, c'est malheureux d'être dans la même salle et pas se connaître. Allez-y, faites connaissance, parlez-vous, faites un concert avant le concert, allez-y, là, mais lâchez-vous, allez-y, parlez-vous. Dites ce que vous avez bu ce midi, si vous avez eu du bon vin, si vous avez mangé, quel âge vous avez, c'est très intéressant. Je connais quelques personnes dans la salle, je connais Sophie, je connais Albert, je connais Alain Nitschev, le chef, je connais Nicole, Anna, mais je ne connais pas tout le monde. Alors ce que je vous propose, c'est que vous me criez votre prénom afin que je sache à qui j'ai affaire. Allez-y. Quelqu'un qui a crié « Ah !» Il s'appelle « Ah !» Quant à moi, je m'appelle Julos. Toute ressemblance avec des personnages ayant déjà vécu est purement fortuite. Je vis en compagnie de 6 milliards de femmes et d'hommes. J'espère que je n'ai oublié personne à bord du vaisseau spatial Terre. J'habite de temps en temps aux 2 rues des Brasseries à 1320, Tourine-la-Grosse, longitude 4 degrés 44 minutes 54 secondes, latitude 50 degrés 46 minutes 45 secondes en Brabant, Wallonie, Belgique. Les rayons du soleil, quand il y en a, mettent 8 minutes pour me parvenir. Vous savez tout sur moi, maintenant. Entre toi et moi, si tu voulais, il y aurait quelque chose. Peut-être rien, grand-chose. Peut-être pas beaucoup, peut-être un soleil sombrant dans les loins roses, peut-être une pause dans cette vie de fou, peut-être une pause dans cette vie de loup. Des loups, il n'y en a plus en forêt d'Ardenne. Reste des renards et des sangliers, parfois on entend quand le soir se traîne ululer un hibou. Dans les fonds tout au bout, où sont les chemins, où aller ensemble, la feuille du tremble se penche sur nous, excepté toi et moi. Tous les oiseaux du monde ont depuis longtemps commencé leur nid, excepté toi et moi. Tous les oiseaux du monde ont depuis longtemps commencer leur nid. Entre toi et moi, si tu voulais, il y aurait quelque chose. Peut-être rien, grand-chose. Peut-être pas beaucoup. Qui a fait beaucoup de mal à l'amour, c'est cette fameuse chanson que vous avez certainement toutes et tous entendue, c'est « Plaisir d'amour ne dure qu'un moment, chagrin d'amour dure toute la vie ». C'est terrible, terrible. Moi je vous propose de détourner cette chanson, de dire « Chagrin d'amour ne dure qu'un moment, plaisir d'amour dure toute la vie ». Je vous propose de participer à ce détournement de chanson avec moi. Nous y sommes. Donc, chagrin d'amour ne dure qu'un moment, plaisir d'amour dure toute la vie. Je vous engage pour demain. Bravo, il y a même deux voix. Il y a deux jours, on a pensé que c'était le printemps ici dans le comté de Vaud. Et puis aujourd'hui, c'est l'hiver qui revient.
C'est le printemps, viens en paquette, te promener au bois joli, les poules dans la cour caquettent, l'aube au ciel fait de roses plis, l'amour chemine à ta conquête, à ta conquête. Mars et Vénus sont revenus et s'embrassent ta bouche folle devant des sites ingénus, ou sous les roses qui feuillolent de beau du rose. Danse nu, viens ma tendresse et la régente de la floraison qui paraît la nature est belle et touchante. Pense y flotte dans la forêt, les grenouilles humides, chantent. Beaucoup de ces dieux ont péri, c'est sur eux que pleurent les saules. Le grand Pan, l'amour, Jésus-Christ sont bien morts et les chats miaulent dans la cour, je pleure à Paris. Moi qui cédais les pour les reines, les complaintes de mes années, les hymnes d'esclaves aux murennes, la romance du mal-aimé et les chansons pour les sirènes. L'amour est mort, j'en suis tremblant. J'adore de belles idoles, les souvenirs lui ressemblant. Comme la femme de Mausol, je reste fidèle et dolent. Mais en vérité, je l'attends avec mon cœur, avec mon âme. Et sur le pont des revient-temps, si jamais revient cette femme, je lui dirai, je suis content, je suis content. Mon cœur et ma tête se vident, tout le ciel s'écoule par eux. Ô mes tonneaux des Danaïdes, comment faire pour être heureux comme un petit enfant candide? C'est le printemps, viens en paquette, te promener au bois joli, les poules dans la cour caquette. L'aube au ciel fait de roses plis, l'amour chemine à ta conquête. À ta conquête, Mars et Vénus sont revenus et s'embrassent ta bouche folle devant des sites ingénus ou sous les roses qui feuillolent de beau du rose. Danse nu. Un enfant veut répondre, il a levé le doigt dans une vieille école qui n'existe plus. La neige a fondu sous les bancs, il fait chaud, comme à l'écurie, et l'instituteur a souligné tous les verbes à la craie bleue. L'enfant qui veut répondre fait claquer ses doigts, tachés d'encre violette, dans une vieille école qui n'existe plus. Quand nous étions tout petits, l'un et l'autre, petits enfants d'un tout petit pays, quel pur amour était alors le nôtre, nous nous jurions d'être toujours unis. J'étais heureux, souviens-toi de la chose, d'avoir osé un jour frôler soudain le petit bout du petit ongle rose, du petit doigt de ta petite main. Le petit bout du petit ongle rose, du petit doigt de ta petite main. Et tu quittas ta petite chaumière, je restais seul en notre petit coin. J'osais pourtant t'aimer comme naguère et te l'écrire encore de loin en loin. Comme on effeuille une petite rose, tu m'effeuillas le cœur sur le chemin. Du petit bout du petit ongle rose, du petit doigt de ta petite main. Du petit bout du petit ongle rose, du petit doigt de ta petite main. Plus ma petite Suzette, car si je suis resté petit rustaud, toi te voilà petite marquisette, petite reine dans ton petit château, jolie ainsi qu'une fleurette éclose, pleine d'esprit jusqu'à l'extrême fin. Vous pouvez chanter avec nous si vous voulez. Du petit bout du petit ongle rose, du
petit doigt de ta petite main, du petit bout du petit ongle rose, du petit doigt de ta petite main. Mais je suis là d'un aussi long martyr et ne veux pas mourir sans te revoir. Viens recueillir mon ultime soupir, sois ma Suzette encore rien que ce soir, pour que je meure en une apothéose. Ferme mes yeux d'un doux geste câlin, du petit bout du petit ongle rose, du petit doigt de ta petite main, du petit bout du petit ongle rose, du petit doigt de ta petite main. Le vent, c'est du papier transparent. Vos bigoudis du dimanche ont laissé la trace d'un pli. Si vos cheveux étaient des anges, le vent y ferait son lit. Le temps, c'est un manteau mouvant, c'est une tarière étrange qui creuse quelque part un empan pour vous y étendre. Le tendre visage de l'amour, c'est le contraire de décembre, c'est le vin qui est du velours. C'est une chambre à ciel ouvert avec des papiers peints de nuit. La nuit, c'est un jour qui prend le maquis avec des allures de mystère, qui frôle les murs de la mer et qui a peur de son grand bruit. Le bruit, c'est parfois la musique que font des courants dans les fleurs, le corps des blés qui se soulève sous un vent qui viendrait d'ailleurs. Et le vent, c'est du papier transparent. Vos bigoudis du dimanche ont laissé la trace d'un pli. Si vos cheveux étaient des anges, le vent y ferait son lit. Beaux chevaliers qui partez pour la guerre, qu'allez-vous faire si loin d'ici? Voyez-vous pas que la nuit est profonde et que le monde n'est que souci? Vous qui croyez qu'une amour délaissée de la pensée s'enfuit aussi, hélas, hélas, chercheur de renommée, votre fumée s'envole aussi. Beaux chevaliers qui partez pour la guerre, qu'allez-vous faire si loin de nous? J'en vais pleurer, moi qui me laissais dire que mon sourire était si doux. Beaux chevaliers qui partez pour la guerre, qu'allez-vous faire si loin d'ici? Voyez-vous pas que la nuit est profonde et que le monde n'est que souci? Vaut mieux qu'un pour parler, par trop verbeux, trop long et épuisé. Quand le discours trop longtemps court, il coupe court des cours d'amour, et le baiser lassé s'en court. Baiser manqué ne se rattrape guère, si vous n'osez la vie si familière prendra son vol, son libre cours vers d'autres cours d'amour.
libres échanges tourneront court. Échanger tout n'est pas tant nécessaire. Quand on a tout, il n'y a plus rien qu'on espère. Ayant le peu, j'espère toujours à chaque détour de l'amour laisser suivre au fleuve son cours. Hésitation entre zist, entre zest, les mots se pressent, se font lents, changent en gestes. Cher se fait verbe et les stylos écrivent sûrement moins de mots que les caresses et les sanglots. Sanglots trop longs fatiguent à l'automne, yeux de grenouille sont moins beaux et questionnent. La larme d'une larme un jour trahit l'amour, tous vos secrets sont au grand jour. Rougissez belle sous les marronniers mauves, frissons sauvages, gazon d'une autre épaule, brissement d'ailes, bond de gazelle en plein essor d'amour, et le troublant lever du jour. Amoureux fou, faut vous le dire tout de suite, tendre rencontre est rarement sans suite. Si vous prenez la belle au bon, attendez-vous à des chansons que vous chanterez sur tous les tons. Ma suggestion serait que sagement sage, vous n'attendiez pas d'être dans les âges pour vous lancer à corps perdu dans l'aventure du toi du tu, de dire tout ce qui fut tu. Enfin bref, un bref baiser vaut mieux qu'un pourparler, par trop verbeux, trop long et enlisé. Quand le discours trop longtemps court, il coupe court au cours d'amour, et le baiser lassé s'en court. Si vous voulez bien maintenant un concert de baisers, vous savez sans doute qu'il y a différentes sortes de baisers. Vous connaissez le baiser du trappeur, le baiser du trappeur pratiqué surtout en Amérique du Nord, tout au nord de l'Amérique du Nord. Il y a une basse pratiqué surtout, oui, en Amérique du Nord. Allez-y. Si on ne remarque pas. Le baiser du trappeur, disais-je, est pratiqué surtout en Amérique du Nord. C'est un baiser qui éclate à l'intérieur pour ne pas faire de bruit, pour ne pas faire fuir le gibier. Il éclate comme ceci. Très mauvais pour la santé, parce que un père retenu fait un abcès au trou du cul. Le baiser que j'aimerais que vous émettiez ici ce soir, dans cet esprit terriblement frappeur, c'est un baiser tout à fait extraverti que vous envoyez à quelqu'un que vous aimez et qui se trouve peut-être à des milliers de kilomètres. Il y a de l'approbation dans l'air. À des milliers de kilomètres. Un baiser un peu comme ceci. Ça va aller ? Attention. 1, 2, 3. Bon, écoutez, quand vous serez chez vous, vous ferez tout ce que vous voudrez, mais ici, il faut quand même une certaine discipline. Il faut qu'on soit ensemble. On recommence. Attention. 1, 2, 3. Bravo. Maintenant vient la délicate question du destinataire. Soit vous envoyez le baiser à quelqu'un que vous aimez qui se trouve près de vous, à la même table par exemple, soit vous envoyez le baiser à quelqu'un de cette immense salle, soit vous envoyez le baiser à des personnes qui, par le plus grand des hasards, se trouvent sur la scène de ce théâtre. Vous avez le choix, on est deux. Bon, et bien maintenant nous y sommes, on va pas envoyer un seul baiser, ce serait un petit peu mesquin. On va devenir des mitraillettes à baisers, vous avez des missiles de baisers, c'est pas la mode actuellement. Mais on va faire ce qu'on appelle dans le dictionnaire Larousse pour tous, doré sur tranche, en vente dans toutes les librairies de Belgique et de France. On va baisoter. Baisoter, c'est envoyer des petits baisers à intervalles réguliers. D'accord ? Alors, comme ceci. Vous êtes d'accord ? Baisotons ensemble, voulez-vous ? Gardez bien en mémoire la personne à qui vous voulez envoyer le baiser, sinon il est perdu.
Baisotons, baisotons. Manquer de gaz, hein. Merci, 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 merci beaucoup. Merci beaucoup. Maintenant, c'est une chanson en wallon des Cossines. Je ne sais pas si vous connaissez Cossines. Et Cossines, c'est mon village. C'est là que je suis né. On a fait, pour vous parler un peu de ce village, on a fait des fouilles chez nous à Cossines et on a découvert 2 squelettes sans nombril. Ça veut dire que Adam et Ève étaient écossinois. Donc, voilà, nous allons vous chanter une chanson dans le wallon des Cossines. Parce qu'à chaque village, c'est un wallon différent, comme dans le comté de Vaud, j'imagine. Et la phrase, des Cossines, c'est « Il vaut mieux se bêtir que se capougner ». Ça veut dire « Il vaut mieux s'embrasser que s'empoigner ». Et la deuxième phrase, c'est d'une autre ville, c'est de Jean Blou, et c'est « Il vaut mieux se rabresser que de se combattre ». Il vaut mieux s'embrasser que de se combattre. La troisième phrase, « Il vaut mieux se bêtir que se margougner ». Margougner, c'est chercher misère pour rien du tout. Ça, c'est malheureux, savez-vous. Bon, et ben voilà. Ça, c'est le ton. Et j'ai oublié de vous dire que c'est un tango. Chez nous, presque toutes les chansons sont des tangos. C'est normal. Bon, allons-y. Il vaut mieux se bêtir que se capougner. Il vaut mieux se bêtir que se capougner. Il vaut mieux se bêtir que se capougner. Se bêtir que se capougner, se bêtir. Il vaut mieux se bêtir que se capougner. Il vaut mieux se bêtir que se capougner. Il vaut mieux se bêtir que se capougner. Se bêtir que se capougner. Il vaut mieux se rabresser qui dit combat. Il vaut mieux se rabresser qui dit combat. Il vaut mieux se rabresser qui dit combat. Se rabresser qui dit combat. Combat. Il vaut mieux se rabresser qui dit combat. Il vaut mieux se rabresser qui dit combat. Il vaut mieux se rabresser qui dit combat. Se rabresser qui dit combat. Il vaut mieux se bêtir que se margougner. Il vaut mieux se bêtir que se margougner. Il vaut mieux se bêtir que se margougner. Se bêtir que se margougner et gougner. Il vaut mieux se bêtir que se margougner. Il vaut mieux se bêtir que se margougner. Il vaut mieux se bêtir que se margougner. Se bêtir que se margougner. Il vaut mieux se bêtir que se capougner. Il vaut mieux se bêtir que se capougner. Il vaut mieux se bêtir que se capougner. Se bêtir que se capougner. Victor Hugo, jadis, avait écrit une chanson qui s'appelait L'Ogre. Bon conseil aux amants. Brave ogre des bois, natif de Moscovie, était fort amoureux d'une fée. L'envie qu'il avait d'épouser cette dame s'accrut au point de rendre fou ce pauvre cœur tout brûle. L'ogre, un beau jour d'hiver, peigne sa peau velue, se présente au palais de la fée, salue et s'annonce à l'huissier comme prince Ogrouski. La fée avait un fils, on ne sait pas de qui. Elle était ce jour-là sortie et quand on mioche, bel enfant blanc nourri de crème et de brioche, dont fait par Calculus à cette Calypso. Il était sous la porte et jouait au cerceau. On laissa l'ogre et lui tout seul dans l'antichambre. Comment passer le temps quand il neige en décembre et quand on n'a personne avec qui dire un mot? L'ogre se mit alors à croquer le marmot. C'est très simple, pourtant c'est aller un peu vite que de gober ainsi les mioches du prochain.
le bâillement d'un ogre est frère de la faim. Quand la dame rentra, plus d'enfants s'informe. La fée avise l'ogre avec sa bouche énorme. As-tu vu, cria-t-elle, un bel enfant que j'ai? Le bon ogre naïf lui dit, je l'ai mangé. Or c'était maladroit. Vous qui cherchez à plaire, ne mangez pas l'enfant dont vous aimez la mère. Un peu de bon sens tout de même. Les ogres, on pensait qu'il n'y en avait plus, mais il n'y a pas très longtemps, il y a un ogre terriblement global qui est venu à Bruxelles, chez nous, hélas. Et je ne sais pas si vous pensez à la même personne, mais il a un nom de bière. Chez nous, c'est une bière. Il s'appelle George W. Bush. Je lui ai écrit une lettre à laquelle, malheureusement, il n'a pas répondu. Mister Dubaliou, l'Arabie n'est plus à ton goût. T'as peur de manquer de benzine pour ta limousine. Eric Kerak, tu as cassé la baraque de l'Irak rien que pour des barils. Tu as détruit des villes et mis à feu et à sang des innocents, des innocents. Mister Dubaliou, dis-moi qui que quoi dans où, toi qui sais tout, toi qui vois tout, toi le plus puissant parmi nous, dis-nous Oussama, il est où? Il est où ça, Oussama? Je vais recommencer parce que j'aime beaucoup cette phrase-là. Mister W, toi qui sais tout, toi qui vois tout, toi le plus puissant parmi nous, dis-nous Oussama, il est où? Il est où ça, Oussama? Où est donc le Mola Omar qu'aurait pris la poudre d'escampette à bord d'une mobilette discrète, crête, crête, sans être vu par les radars de tes avions espions mouchards? Espions mouchards, Mr. W, dis-moi, peux-tu dire quelques mots à propos de Guantanamo et des accords de Kyoto, d'éminents personnels qui prolifèrent sous ton aile? Qui prolifère sous ton aile, Mister W. Tes pays n'est pas à ton goût pour juger des Américains qui auraient fait des trucs pas très bien. Mais pour juger Milosevic, on obtient ton satisfait shit. Mister W, que dirais-tu, que dirions-nous si l'Europe envoyait chez toi des inspecteurs pour vérifier si tu ne fabriques pas des paquets d'armes de destruction massive qui mettraient tout à la dérive? Mister W, l'Arabie n'est plus à ton goût. T'as peur de manquer de benzine pour ta limousine. Eric Kerak, tu as cassé la baraque de l'Irak rien que pour des barils. Tu as détruit des villes et mis à feu et à sang des innocents. Mister Double Voyou Bush.
C'était une rose qui refusait de sentir mauvais dans la pollution universelle. Et le président du Front de Libération Universelle voulait lui faire signer un papier comme quoi la rose acceptait de puer comme tous les satyres puants. La rose refusa le lendemain un bulldozer de la puanteur Company Limited vint écrabouiller la rose et installa à l'endroit où elle vivait un dépôt d'immondices. Quelques mois plus tard, le président du Front de Libération de la Puanteur Universelle vint accompagné de ses sbires pour inaugurer officiellement et en grande pompe le nouveau site immonde. Mais quelle ne fut pas sa surprise de trouver en lieu et place 9999 roses qui avaient mangé et digéré les immondices et parfumaient avec violence l'ancien site ordural. Le président et ses sbires habitués à la pestilence et à la flatulence mondiale se sentirent mal. Ils s'évanouirent quand les 9999 roses entonnèrent avec leurs 9999 voix la chanson qui devint par la suite l'hymne national du Rosenland. C'est dans la boue que le lotus a ses racines, c'est dans la boue. C'est dans la boue que le lotus a ses racines, c'est dans la boue. C'est dans la boue, c'est dans la boue. C'était une rose qui refusait de sentir mauvais dans la pollution universelle. En voyant naître cet enfant, je voyais du fin fond des siècles tous mes ancêtres, tous mes parents. Dans ce petit corps renaître, je revoyais leur maison, aujourd'hui en démolition, et les buildings qu'essayaient de nous la faire oublier. Par quel hasard ce bel enfant a survécu à toute guerre, guerre de Troie, guerre de cent ans, échauffourée et meurtrière, par quelle fissure du temps s'est-il glissé jusque maintenant, défiant la mort, le fer, le vent, Hérode et les tueurs d'enfants. Que le vent souffle d'Afrique, qu'il souffle du nouveau monde, ce son fusil qui crépite, bazooka pampan qui gronde, échapperons-nous, dites-moi, à cette grande razzia. Mon enfant, viens dans mes bras, fais dodo tout contre moi. Toi qui cherches, toi qui doutes, la vérité s'étiole à la croisée des sept routes. Il y a le nouveau dieu pétrole, on sacrifie sur l'autel des petits enfants à la pelle. Le monde fait harakiri, Babel fait florès aujourd'hui. Le trac du monde se détraque, je ne sais quelle partie prendre face à la grande mitraque d'un monde malade à pierre fendre. J'essaie vite en cachette avant qu'on ne coupe l'herbette de bâtir une maison sur le sable de mes chansons. La libération de l'homme et de la femme se fera le jour où tous les hommes et toutes les femmes marcheront le front dans le front comme une armée de roses qui embaume l'espace. Un jour, tout de suite ici, je ne marche plus sur les épines de la violence et je passe à travers les bancs de neige et la poudrerie de bombes et de balles pour aller construire ma maison dans l'amour. Car l'amour est la totale, totalité, totalisant totalement le tout, tout le temps. Avec vous, faire un front commun, au minima, minimorum, réduire distance de femme à homme. Et même si c'est un lieu commun, de dire que le plus court chemin entre deux points
c'est la droite ligne. Je suivrai de vous à moi le sentier qui mène vers toi, le point final de ma ligne. Avec vous, vivre délicat, au maximum, maximorum, nuancer la femme et puis l'homme, si ce n'est pas un lieu commun, de dire que le plus court chemin entre deux êtres, c'est l'écoute. J'aimerais sentir de vous à moi un frisson qui cause en patois l'au-delà de nous deux, sans doute. Avec vous, tout optimisé vers l'optima optimorum, conduire tant la femme que l'homme, même si comme dénominateur commun nous avons la peur, le doute et toutes les barrières. J'aimerais entre vous et moi briser les frontières et les lois qui font les portes si étroites. Avec vous, vivre ad libitum, même si la mort comme un seul homme vient changer seulement l'aiguillage. J'aimerais dire en post-scriptum qu'il n'y a pas d'ultimatum, nous changeons seulement de village. Il avait pris dans son armoire à saints une paire de saints du dimanche et une paire de mains à faire l'amour. Lui avait changé de tête, il avait pris dans sa garde-tête sa tête des beaux jours. Et ensemble, ils prirent dans une autre armoire un chemin bordé d'arbres et odorant et parfumé. Puis, ils vécurent le plus beau jour de leur vie qu'ils avaient été chercher dans les tiroirs des jours. C'était à la coupole qu'ils s'étaient rencontrés, et comme elle avait froid, il l'avait réchauffée. Ensuite, par la ville, ils s'en étaient allés, amoureux fragiles en cet hiver glacé. La bague au doigt que vous m'aviez donnée, j'ai trop peur de la perdre, trop peur d'être oubliée. Elle faisait de la danse, il écrivait un peu. Elle vivait dans le nord, dans la presque banlieue. Il proposait ses vers à quelques éditeurs qui lisaient de travers avec un air moqueur. La bague au doigt que vous m'aviez donnée, j'ai trop peur de la perdre, trop peur d'être oubliée. Elle suivait des cours fidèlement chaque matin, plié, tendu, piqué, passé, coupé, c'est bien. Elle espérait toujours qu'elle serait remarquée et qu'un grand chorégraphe aussitôt l'engagerait. La bague au doigt que vous m'aviez donnée, j'ai trop peur de la perdre, trop peur d'être oubliée. Elle se voyait déjà soliste de ballet. Elle partait en tournée de Moscou à Sydney. Elle avait peur pourtant de laisser son amant tout seul à la maison à écrire un roman. La bague au doigt que vous m'aviez donnée, j'ai trop peur de la perdre, trop peur d'être oubliée. Les contes de fées, c'est vrai, se réalisent parfois. Elle partit par le monde, il ne la revit pas. Il est toujours en train d'écrire son roman dans la presque banlieue au nord en fredonnant. La bague au doigt que je vous ai donnée, dites, l'avez-vous perdue?
dites, suis-je oublié? Si vous la rencontrez un soir à l'opéra, majestueuse et belle dans son châle de soie, glissez-lui dans l'oreille, juste entre haut et bas, cette vieille rengaine qu'elle chantait autrefois. La bague au doigt que vous m'aviez donnée, j'ai trop peur de la perdre, trop peur d'être oubliée. La bague au doigt que vous m'aviez donnée, j'ai trop peur de la perdre, trop peur d'être oubliée. Le plan de la gare de Fréjus-Saint-Raphaël. Je t'attendrai à l'angle de la rue du Progrès et du boulevard Victor Hugo. Quand ? Eh bien, un autre jour, quand tu pourras et quand je pourrai. On ne s'écrira pas, on arrivera par hasard dans cette gare et tu m'attendras ou je t'attendrai le temps qu'il faudra. Peut-être y a-t-il un bistrot à cet angle. Je t'attendrai le temps de trois pastis, puis j'irai un peu promener. Et si tu ne viens pas, je me retournerai chez moi dans le nord, heureux de t'avoir attendu à la gare de Fréjus. Je t'enverrai bien le plan d'une autre gare, le plan de la gare de Gap, par exemple. On peut s'attendre à Gap si tu veux. À l'angle de la rue Pasteur et de la rue du Colonel Rouge, je t'attendrai le temps de trois Saint-Raphaël quinquina, puis j'errerai dans la ville en poursuivant mon ombre. Mais si je ne te retrouve dans aucune de ces gares, dans aucune de ces villes, je te retrouverai peut-être ailleurs, chez nous dans le Nord, ou à Courmayeur, ou à Pessénancroix en Savoie. Et si l'on ne se retrouve dans aucune de ces villes, dans aucune de ces gares, garde la consolation que je t'aime, où que tu sois, en n'importe quel lieu du monde où tu seras et où je serai sans que nous soyons ensemble, peut-être. Jamais. Je t'envoie le plan de la gare de Fréjus, Saint-Raphaël. Barbara, ton teint, ton thé, t'as tout, tout est tentant en toi, mais si ton thé, tout est totalement, t'as tout, serais-tu tout aussi tentante, malgré tout? Mais oui, tant il est vrai que même sans tout, il me reste quand même tout, ce que je suis, ce que j'ai dessus, ce que j'ai dessous, ce que j'ai sous mes dessous. Car enfin, ma tout n'est pas tout, il me reste tous mes atouts, mon long cou, mes froufrous, mes genoux, et puis mon goût pour presque tout, tout ce qui me met sans dessus dessous. Alors, si monter, m'ôter totalement ma toux, je resterai, il me semble, tentante, malgré tout. Je renverrai
un soir ai-je à nouveau à la table de ton sein sombre. Et c'est dans la pénombre le nid de ton propos. Je verrai d'autres cieux et d'autres yeux, je boirai la source d'autres bouches plus fraîches que citron. Je dormirai sous le toit d'autres chevelures à l'abri des orages. Mais chaque année, quand le rhum du printemps fait flamber la mémoire, je regretterai le pays natal dans la pluie de tes yeux ce qui soit passé. Soirée à nouveau à la table de ton sein sombre. C'est dans la pénombre le nid de tout profond. Je verrai d'autres cieux, d'autres yeux. Je boirai la source d'autres bouches plus fraîches que citron. Je dormirai sous le toit d'autres chevelures à l'abri des orages. Mais chaque année, quand le rhum du printemps fait flamber la mémoire, je regretterai le pays natal et la pluie de tes yeux sur la soif des savannes. Si je n'aimais que toi en toi, je guérirais de ton visage, je guérirais bien de ta voix qui m'émeut, comme lorsqu'on voit dans le nocturne paysage la lune énigmatique et sage qui nous étonne chaque fois. Si c'était toi par qui je rêve, toi vraiment seul, toi seulement, j'observerai tranquillement ce clair contour, cette âme brève qui te commence et qui t'achève. Ce clair contour, cette âme brève qui te commence et qui t'achève. Mais à cause de nos regards, à cause de l'insaisissable, à cause de tous les hasards, je suis parmi toi haute et stable, comme le palmier dans les sables. Nous sommes désormais égaux, tout nous joint, rien ne nous sépare. Je te choisis si je compare. C'est toi le riche et moi l'avare. C'est toi le chant et moi l'écho. Et t'ayant comblé de moi-même, ô visage par qui je meurs, rêve, désir, parfum, rumeur, est-ce toi ou bien moi que j'aime? Si je n'aimais que toi en toi, je guérirais de ton visage, je guérirais bien de ta voix qui m'émeut, comme lorsqu'on voit dans le nocturne paysage la lune énigmatique et sage qui nous étonne chaque fois. Le rap, vous savez, le rap, c'est presque aussi ancien que le fromage, la rap. Rap, le parmesan. Parle-en autour de toi. Rap, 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 le gouda. Si t'en as le goût, pourquoi pas. Rap, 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 le chester. Ce n'est pas beaucoup plus cher. Rap, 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 le gruyère. C'est encore beaucoup plus vert. Très ancien, le rap. Très ancien. Depuis qu'il y a des enfants, il y a des comptines. Mais les comptines, c'est du rap. Pimpanicaille, roi des papillons, on. En se faisant la barbe, c'est couper le menton. On. 1, 2, 3, de bois, bois. 4, 5, 6, de bis, is. 10, 11, 12, de bous, ous. Va-t'en à Toulouse. C'est du rap. C'est du rap. Beaucoup de gens l'ignorent en France et même en Suisse que du temps de Louis XIV, il y avait un rappeur extraordinaire. Extraordinaire. Il faisait tous ses raps en alexandrin. On n'en fait plus maintenant en alexandrin. C'était un pionnier du vers des 12 pieds. Il avait un nom de chaussure. Comment il s'appelait encore? Chez nous, en tout cas en Belgique, c'était un nom de chaussure. Il s'appelait... Je ne me souviens plus du mot. Mocassin. Pardon?
Non, je ne pleure pas Adidas. Pardon, hein. Non, il s'appelait, bah, je vais vous le dire, vous donnez votre langue au chat, il s'appelait Molière. Vous n'êtes pas très cultivé, hein. C'est pour rire, c'est pour rire. Molière, ben oui, Molière, il a fait le rap de Scapin, le rap des femmes savantes, le rap du misanthrope. Le rap du misanthrope. Qu'est-ce donc qu'avez-vous, laissez-moi, je vous prie, mais enfin dites-moi que le bizarre rit. Laissez-moi là, vous dis-je, écourez-vous, caché. Mais on entend les gens, au moins sans se fâcher. Moi, je veux me fâcher et ne veux point t'entendre. Dans vos brusques chagrins, je ne puis vous comprendre. Et quoi qu'amis, enfin, je suis tout des premiers. Moi, votre ami, rayez cela de vos papiers. J'ai fait jusqu'ici profession de lettres. Mais après ce qu'en vous, je viens de voir paraître, je vous déclare nec que je ne le suis plus. Et n'est venu le place en des cœurs corrompus. Je suis donc bien coupable, c'est à votre compte. Allez, vous devriez mourir de pure honte. Une telle action ne saurait s'excuser, et tout homme d'honneur s'en doit scandaliser. Je vous vois accabler un homme de caresses, et témoigner pour lui les dernières tendresses. De protestations, d'offres et de serments, vous chargez la fureur de vos embrassements. Et quand je vous demande après quel est cet homme, à peine pouvez-vous dire comme il se nomme. Votre chaleur pour lui tombe en vous séparant, et vous me le traitez à moi d'indifférent. Morbleu, c'est une chose indigne, lâche, infâme, de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si par un malheur j'en avais fait autant, je m'irais de regret pendre tout à l'instant. Très ancien, le rap. Très ancien. Chez nous, le ciel est si bas que toutes les maisons d'un étage sont des gratte-ciels. Il attend plus qu'on ne sait plus dans quel pays il a le plus plu. Mais au surplus, si du moins plus, ça m'eût plus plu. Chanson pour ceux qui habitent dans des pays où il pleut souvent, c'est mon cas. Ce qui oblige les gens qui habitent ces pays à avoir une vie intérieure terriblement intense. Le titre de la chanson parle bien de ce que la chanson veut dire. Le titre c'est... Il pleut. Mon pays, ce n'est pas un pays, c'est la pluie. Il pleut. C'est merveilleux. Je t'aime. Nous resterons à la maison. Rien ne nous plaît plus que nous-mêmes en ce temps d'arrière-saison. Il pleut, les taxis vont et viennent, on voit rouler les autobus et les remorqueurs sur la Seine font un bruit qu'on ne s'entend plus. Il pleut, c'est merveilleux, j'écoute la pluie dont le crépitement heurte la vitre goutte à goutte. Si tu me souris tendrement, je t'aime. Oh, ce bruit d'eau qui pleure, qui sanglote comme un adieu. Tu vas me quitter tout à l'heure, on dirait qu'il pleut dans tes yeux. Il pleut, c'est merveilleux, je t'aime. Nous resterons à la maison, rien ne nous plaît plus que nous-mêmes en ce temps d'arrière-saison. Il pleut, les taxis vont et viennent, on voit rouler les autobus et les remorqueurs sur la Seine font un bruit qu'on ne s'entend plus. Il pleut,
c'est merveilleux. J'écoute la pluie dans le crépitement, heurte la vitre goutte à goutte et tu me souris tendrement. Je t'aime. Oh, ce bruit d'eau qui pleure, qui sanglote comme un adieu. Tu vas me quitter tout à l'heure, on dirait qu'il pleut dans tes yeux. Il pleut. Il pleut. Il pleut. Nous sortons du ventre de notre mère, nous devenons toutes et tous des émigrés. Ton Christ est juif, ta voiture est japonaise, ton couscous est algérien, ta démocratie est grecque, ton café est brésilien, ton Chianti est italien et tu reproches à ton voisin d'être un étranger. Ta montre est suisse, ta chemise est indienne, ta radio est coréenne, tes vacances sont tunisiennes, tes chiffres sont arabes, ton écriture est latine, tu reproches à ton voisin d'être un étranger. Tes figues sont turques, tes bananes viennent du Cameroun, ton saumon vient de Norvège, ton tchantchir vient de Liège, Alan Spiegel vient de Dame, du Zaïre vient ton tam-tam et tu reproches à ton voisin d'être un étranger. Tes citrons viennent du Maroc, tes litchis de Madagascar, tes piments du Sénégal, tes mangues viennent de Bangui, tes noix de coco de Côte d'Ivoire, tes ananas de Californie. Tu reproches à ton voisin d'être un étranger. Ta vodka vient de Russie, ta bière de Rhénanie, tes oranges d'Australie, tes dattes de Tunisie, ton Gulfstream vient des Antilles, tes pommes de Poméranie. Tu reproches à ton voisin d'être un étranger. Ton djembé vient de Douala, ton gingembre vient de Ganda, ton boubou vient de Tombouctou, tes avocats du Nigeria, tes asperges viennent du Chili, ton ginseng vient de Chili Peng et tu reproches à ton voisin d'être un étranger. Et tu reproches à ton voisin d'être un étranger. Et tu reproches à ton voisin d'être un étranger. C'est pas possible quand même. Femmes et hommes de la texture, de la parole et du vent qui tissaient des tissus de mots au bout de vos dents, ne vous laissez pas rêver par quelqu'un d'autre. Ne permettez pas qu'on fasse sur vous des rêves impossibles. J'étais fragile comme du papier, j'étais facile à déchirer. Le moindre petit vent contraire m'envoyait de suite en enfer. J'étais fragile comme le cristal, des jours très bien, des jours très mal, à la merci de l'air du temps, un mot me griffait jusqu'au sang. J'étais l'argile du potier, je me laissais toujours modeler, un jour j'ai voulu être moi. Plutôt qu'une autre sous tes doigts, j'ai voulu savoir qui j'étais. Étais-je l'algue ou la forêt? Étais-je la soie ou la laine? Le granit ou la porcelaine? Aujourd'hui je vais vers moi-même, même s'il en coûte à ceux qui m'aiment. Trop habitué à me voir docilement suivre leur couloir. Aujourd'hui je me suis de près, je ne me quitte plus jamais, je ne m'éloigne plus de moi. J'allais de guingois, je vais droit. Je suis subtil, je rebondis, je suis heureuse et puis je ris. Il n'y a plus de vent contraire, je nage au milieu de la mer. Je suis légère comme une plume, je sors enfin de la brume. Je suis bien dans ma propre peau, je navigue au fil de mon eau.
La pensée est le véhicule le plus rapide qui soit au monde. Les avions de chasse sont des escargots à côté de ce bolide, plus que supersonique, qu'est la pensée. Nous pouvons devenir des émetteurs puissants de pensées positives. Nous sommes toutes et tous des radios libres absolument incontrôlables par l'État. Nous pouvons émettre dans le monde entier et même au-delà. J'avais pas fini de boire mon quart, je devais partir à moins quart, toute affaire cessante. Je revoyais la maison et l'oiseau et l'enfanson et la belle infante. Et dans les lointains si bleus, je voyais le bleu de vos yeux. Dites-moi en quelle saison et dans quel pays sont les belles errantes. Que dis-tu, que dit-on, que dit-elle, dit-elle donc, la belle absente. Et dans les lointains si bleus, voit-on le bleu de vos yeux. On dit qu'elle est dans un train qui s'en va vers Abyssin, au fond d'Éthiopie. Que ses cheveux teints en noir flottent dans le vent du soir, que parfois elle soupire. Et dans les lointains si bleus, elle voit le bleu de vos yeux. Le facteur lui porte un pli, la signature lui sourit, aboie dans la lettre. Elle monte sur un cheval qui fait tinter ses sonnailles et pensive s'arrête. Et dans les lointains si bleus, elle voit le bleu de vos yeux. Elle décide de se coucher, se déshabille pour se baigner dans un lac d'eau fraîche. Le fils du roi n'est pas passé, le canard blanc n'est pas tué. Elle se penche à la fenêtre. Et dans les lointains si bleus, elle voit le bleu de vos yeux. Dites-ce vous cette femme dont le souvenir se fane en ma mémoire? Nous sommes-nous rencontrés, êtes-vous entrés sans frapper au fond de mon âme? Pour que dans les lointains bleus, toujours je revois vos yeux. Le téléphone qui me reliait à vous. J'emploie aujourd'hui mon téléphone télépathique. L'amour fait s'envoler sur les ailes de la mer des messages codés pour le cœur des amoureuses. La belle écouteuse est assise au bord de la mer, très loin, et elle perçoit grâce à son oreille intérieure les vibrations de l'émetteur d'amour. Elle dit la voix qu'il y a la guerre partout. Que des amoureux ne reverront jamais leur amoureuse, que la route de l'au-delà est devenue une autoroute, qu'on envoie la vie par-dessus bord, que nous sommes tous des marins en partance. Et la voix dit encore, reviens quand tu peux, la tendresse est denrée rare. Je t'ai pas sous la main, je t'ai pas sous la bouche, mais au téléphone, tu me dis des mots fous qui me rendent folle, des mots qui font mouche. Je me sens perdue loin de toi, de nous.
Pourquoi faut-il donc toujours qu'on se quitte pour aller ailleurs voir s'il fait plus beau? Je suis aux Antilles, à Pointe-à-Pitre, c'est vrai qu'il y fait plus chaud que chez nous. Chez nous, dis-tu, il pleut à Dick et à Dac, ici c'est en moi qu'il pleut à boire debout. Parfois la pluie fait des cataractes, j'ai les yeux dans l'eau si je pense à nous. Pourquoi faut-il donc que l'amour laboure le cœur des femmes et le rende si lourd? Au bord de la mer, j'ai la vague à l'âme, j'ai le mal de toi, j'ai le mal de nous. Il faudra bien pourtant que je cesse d'attendre tout de toi ou bien tout de nous. J'aimerais devenir un jour assez grande, attendre tout de moi, un point c'est tout. Ce serait cadeau alors que ta voix tendre qui me surprendrait au beau mi-temps du jour. Toute ma peau s'ouvrirait pour l'entendre comme elle s'ouvre au grand soleil d'amour. C'est un beau métier que l'enfance, c'est le seul qui pourrait conduire. Qui pourrait conduire à tout, à condition de ne pas en sortir. C'est un beau métier que l'enfance, c'est le seul qui pourrait conduire à tout, à condition de ne pas en sortir. Petit moulinet, tourbillon. Tourbillon. Antoinette et moi, on va dans les bois. Antoinette. On connaît un coin, c'est moi. Où il y a des lapins. Antoinette et moi, on va dans les bois. C'est à qui des deux grandira le mieux. Quand on sera grand, on sera des amants. On s'embrassera comme Lise et Nicolas. Mais il faut pousser pour bien s'emboîter et pas avoir peur de perdre sa pudeur. On sera des amants, des bouches, des bras, des regards flambants, des etc. Mais il faut grandir, on est trop petit, c'est comme un navire qui serait pas bâti. Antoinette et moi, on va dans les bois pour grandir ensemble un peu chaque fois. Elle me tire les jambes, je lui tire les bras. Elle me tire la langue, je lui tire les doigts. À force de tirer, de nous faire craquer, on doit bien gagner un peu de chaque côté. Parfois on se met nu quand il y a du soleil. Ça frappe la vue qu'on n'est pas pareil. Mais on est bien fait pour se délecter. Sa peau c'est du lait, moi je suis du thé. Et quand on s'endort tous les deux comme ça, je sens très très fort que je ne mourrai pas. Antoinette et moi, on va dans les bois. On connaît un coin où il y a que des lapins. Antoinette et moi, on va dans les bois. C'est à qui des deux grandira le mieux.
le bord du monde, il y a des enfants qui marchent. Ils sont fragiles et doux comme des brebis que le loup va dévorer. Et puis voilà que viennent des troupeaux d'endoctrineurs, de dévieurs, de détourneurs, de dealers. Et l'enfant ne peut plus être lui-même, et l'enfant se perd et se noie dans la mer. Sur le bord du monde marchent des enfants. Il ne faut presque rien pour qu'ils plongent dans l'abîme, précipités hors d'eux-mêmes. Ça commence, il était une fois, la fée que t'as connue s'en va, sans retourner sa belle tête. Ses yeux bleus ont viré au noir, la terre a mis son drapeau noir. Adieu la belle. Ma vie de miel s'est vinaigrée, même Provence à goût d'hiver, nos deux petits dedans l'allée, te poursuivent mon en aller comme un astre désintégré, filante étoile. Ton beau corps a roulé là-bas dans des pays qu'on ne sait pas, et ta voix douce et ta voix grave n'est déjà plus qu'un souvenir, le vent a balayé ta vie. Ma toute belle, imbécile, vous vivrez longtemps avec vos haines, vos coups de sang, vos couteaux en bandoulière. Méfie-toi si t'as le cœur fin, eux autres ne supportent point ceux qui vivent dans la lumière. Petite morte en chandeleur, en chandelouse, par malheur, je te berce dans mon âme. Tu es ma mère et mon enfant, mon amante, et je t'attends tout au bout de mes chansonnettes. Même si ça fait trop poli, moi je voudrais te dire merci pour chacune de tes caresses. J'en suis encore tout ébaubi, mon corps plein de toi ne vit que sous tes doigts fins de princesse. Il n'est de prince en l'ici-bas, je sais qu'un jour, comme toi, je prendrai le chemin inverse. Je voudrais me coucher tout près, tout à côté de toi au frais, pour vivre de ma mort le reste. Lorsque nous étions réunis à table et que la soupière fumait, maman disait parfois, cessez un instant de boire et de parler. Nous obéissions. Regardez-vous, disait-elle doucement. Nous nous regardions sans comprendre, amusés. C'est pour vous faire penser au bonheur, ajoutait-elle. Nous n'avions plus envie de rire. Une maison chaude, du pain sur la nappe, des coudes qui se touchent. Voilà le bonheur, répétait-elle à table, puis le repas reprenait tranquillement. Nous pensions au bonheur qui sortait des plats fumants et qui nous attendait dehors, au seuil. Et nous étions heureux. Papa tournait la tête comme nous pour voir le bonheur, jusque dans le fond du corridor, en riant, parce qu'il se sentait visé, il disait à ma mère, « Pourquoi tu nous y fais penser à ce bonheur ?» Elle répondait, « Pour qu'il reste avec nous le plus longtemps possible. Pour qu'il reste avec nous le plus longtemps possible. » Je suis l'homme, je suis l'enfant, je suis la femme noire, la femme jaune, la femme blanche, l'homme noir, l'homme jaune, l'homme blanc. Je suis l'oiseau et le poisson, la tortue et le cheval qui court. Je suis l'herbe et l'arbre, je suis la mer et la montagne. Si je fais du mal à une partie de moi, à l'enfant qui est en moi, à la femme qui est en moi, de n'importe quel pays, de n'importe quelle couleur, je me fais du mal à moi-même aussi, je souvent mal à toutes ces parties de moi, mutilées, torturées, affamées en quelques lieux du monde. Le jour approche où je serai entière et entier, où j'aurai assumé ma féminitude, ma malitude, ma négritude, ma jaunitude. Je suis l'homme, je suis l'enfant, je suis la femme noire, la femme jaune, la femme blanche, l'homme noir, l'homme jaune, l'homme blanc. Je suis l'oiseau et le poisson et la tortue et le cheval qui court. Je suis l'herbe et l'arbre, je suis la mer et la montagne. Si je fais du mal à une partie de moi, à l'enfant qui est en moi, à la femme qui est en moi, de n'importe quel pays, de n'importe quelle couleur, je me fais mal à moi-même aussi, ai-je mal à toutes ces parties de moi, mutilées, torturées, affamées en quelques lieux du monde. Le jour approche où je serai entière et entier, où j'aurai assumé ma féminitude, ma malitude, ma négritude, ma jaunitude. Je suis l'homme, je suis l'enfant, je suis la femme noire, la femme jaune, la femme blanche, l'homme noir, l'homme jaune.
la main et nous danserons, donne-moi la main et tu m'aimeras et tu m'aimeras. Nous serons ainsi qu'une seule fleur, ainsi qu'une fleur. Une fleur, c'est tout. Une fleur, c'est tout. C'est le même chant que nous chanterons. C'est le même pas que nous danserons. Que nous danserons comme un seul épi. Nous ondulerons comme un seul épi. Un épi, c'est tout. Un épi, c'est tout. Tu t'appelles Rose et moi Espérance, mais nous oublierons ton nom. Le mien, ton nom est le mien, et sur la colline nous ne ferons plus qu'une unique danse, unique c'est tout, unique c'est tout. Bon matin, par mes grandes routes coutumières qui traversent champs et vergers, je suis parti clair et léger, le corps enveloppé de vent et de lumière. Je vais, je ne sais où, je vais, je suis heureux, c'est fête et joie en ma poitrine. Que m'importe droits et doctrines, le caillou sonne et lui sous mes talons poudreux. Pour la première fois, je vois des vents vermeils briller dans le vert des branchages. Mon âme humaine n'a point d'âge, tout est jeune, tout est nouveau sous le soleil. Les bras fluides et doux des rivières m'accueillent. Je me repose et je repars avec mon guide le hasard par les sentiers sous bois dont je mâche les feuilles. J'aime mes yeux, ma chair, mon torse et mes cheveux amples et blonds. Et je voudrais par mes poumons boire l'espace entier pour en gonfler ma force. Et je voudrais par mes poumons boire l'espace entier pour en gonfler ma force. De bon matin, par mes grandes routes qui avec votre aimable complicité, nous allons faire, si vous le voulez bien sûr, un concert de soupirs dont vous allez être toutes et tous les merveilleux solistes, les merveilleux instrumentistes. Mais simplement, il faut que je vous donne le mode d'emploi du soupir. Pour bien soupirer, il faut d'abord pratiquer un profond inspire, comme ceci.
vous remplissez vos pectoraux puissants. Ensuite, vous maintenez un court instant l'inspire suspendu. J'ai bien dit un court instant parce que sinon, ce serait le dernier soupir. Je fais les deux faces. Remplir les pectoraux puissants. Ensuite, vous expirez profondément en poussant un râle de plaisir et de satisfaction. Je fais les trois faces. Remplir les pectoraux puissants. Ça va aller ? Pas difficile, hein ? C'est une sorte de cri primal, quoi. Attention, ce qu'on fait là, c'est de la thérapie de groupe. Attention, hein ? Nous sommes remplissez vos pectoraux puissants. Vous saurez croire comme c'est beau tous vos pectoraux qui se remplissent. On recommence. Remplissez vos pectoraux puissants. C'est magnifique. Vous savez, quand on peut bien soupirer, on ne doit plus aller chez le psychiatre, on ne doit plus aller chez le psychologue, on ne doit plus aller chez le médecin. On est dans une forme extraordinaire. Mais pour bien soupirer, il faut être tout à fait relax. C'est pour ça que je vais demander à Alani Tchaef, le chef, de laisser un peu de place entre les sièges pour que vous puissiez laisser baler vos bras. Parce que ça, c'est très reposant. Ça, vous laissez baler vos bras comme si vous aviez des poids de 100 kilos au bout des bras. Allez-y, lâchez-vous, mais lâchez-vous. Lâchez-vous, nom de Dieu. Lâchez-vous, voilà. Laissez baler vos bras. C'est, ça ne coûte même pas 20 francs suisses et puis c'est très reposant. Alors, il y a un autre truc pour être tout à fait relax, encore plus relax que relax, c'est de dire intérieurement la phrase suivante. Je suis une vieille chaussette. C'est terrible. Moi, je viens de dire cette phrase une seule fois et je suis presque plus capable de parler tellement ma langue est relaxée dans mon palais. C'est vraiment un mantra qui ne ment pas. Écoutez ce que je vous propose. Je vais compter jusqu'à 3, si j'y arrive. Et à 3, vous allez crier tout le monde intérieurement. Je n'entends personne. Vous allez crier tout le monde intérieurement. Et si j'ai sur tête. Pas difficile, on y va. Attention. 1, 2, 3. Bravo. Maintenant, vous êtes tout à fait relax. On va faire un soupir comme il n'y en a jamais eu ici à l'esprit frappeur. Remplissez vos pectoraux puissants. Remplissez vos pectoraux puissants. Merci. Je suis un vieux pot rouge qui ne marchera jamais dans une file indienne. Quand le blanc bégaye, l'interprète a beaucoup de travail. Tu vas à la chasse aux... Tu vas à la chasse aux éléphants, tu trouves un escargot, prends-le. Qui pagaye quand le courant le porte fait rire les crocodiles. Ève, c'est une femme qui s'est contentée du premier venu. Ève,
Tu vas à la chasse aux escargots, tu trouves un éléphant, prends-le. La chaise est toujours assise. À la voix ce soir, Barbara d'Alcantara. Au son et à la lumière, le chef Alain Itchaef. Tout doux, je referme la porte. Peut-être on se verra plus jamais. Les heures passées, tu les emportes. Ne reste que ce lit défait. J'ai replanté des marguerites dans ce jardin, me souvenant que même si le temps s'effrite, faut en garder tout son content. Si au hasard d'une balade je revoyais ton fréminois, c'est peut-être un autre dans l'enfilade que je serais devenu pour toi. Pourtant on n'oublie pas la belle, les accords parfaits, la chaleur, la tendresse qui rend plus belle. Nous deux, nous étions le bonheur. Rien que pour ces moments, madame, valait la peine d'être née. Ce n'est pas vrai que l'on se donne, on n'en finit pas d'espérer. Titre La Petite Gaïole, ce qui veut dire La Petite Cage. Je vais vous donner la traduction, comme tout à l'heure. Elle me l'avait tout dit promis, elle me l'avait toujours promis, une belle petite cage pour mettre mon canari. Sans commentaire. Quand mon canari saura danser, il ira voir les filles, leur apprendre à danser. À danser la nuit tout entière, à danser la nuit tout entière. Voilà. Une belle petite gaïole,
Elle me l'avait tout dit promis, une belle petite guignole pour mettre un canari. Qu'un canari saura chanter, il ira vers les filles, il ira vers les filles. Qu'un canari saura chanter, il ira vers les filles, leur apprendre à danser, à danser. Elle est toute entière, à danser, danser à tout ce qui était à vous. Elle me l'avait tout dit promis, une belle petite gaillole, ta-da-da. Elle me l'avait tout dit promis, une belle petite gaillole pour mettre un canari. Qu'un canari saura chanter, il ira vers les filles, il ira vers les filles. Qu'un canari saura chanter, il ira vers les filles, leur apprendre à danser. À danser, elle est toute entière, à danser, danser à tout ce qui était. Général d'une seule personne, le petit royaume. Même si notre histoire paraît dérisoire dans le temps qui fuit. Même si elle est vaine, cette course humaine, vers quoi et vers qui ce petit royaume sans majordome, c'est chez lui. Jamais à la traîne, viens si le vent t'amène, j'ai du Frascati. Ne crains pas la pluie, de canard t'habille, amène Sophie au petit royaume, sans majordome chez lui. Dans un coin de silence, une mouche danse sur un air de gigue. Des cheveux de neige, des yeux qui recherchent, on ne sait quoi ni qui, ce petit royaume, sans majordome chez lui. Un pied dans la tombe, la mort fait sa ronde, et tu lui souris. Sa faux est à la porte, on sait qu'elle est proche, mais ce qui l'a séduit, c'est ce petit royaume, sans majordome chez lui. Si tu passes outre, si dans une poutre, on t'enferme aussi. Tu passeras en douce, comme sur de la mousse, vite en paradis, dans ce petit royaume, sans majordome chez lui.
Aïe, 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 je la connais plus, là. Je voulais te présenter mon corps, mes mains de bourlingueur, mes mains fidèles, qui m'ont permis d'écrire, de caresser, de tendre la main, d'être tendre. Je voulais te présenter mon ventre, je voulais te présenter tous mes membres, tous les membres de ma corporation corporelle. Je voulais te présenter mon groupe sanguin A, qui m'accompagne fidèlement, qui joue avec moi la partition de ma vie. Je voulais te présenter mon oreille droite, qui a 20 ans depuis 40 ans, et mon oreille gauche, qui a exactement le même âge, il n'y a pas de hasard. Je voulais te présenter la sculpture mouvante que je suis toujours en train de me sculpter, de me modeler, de me conduire plus loin. Je voulais que tu me vois marcher. Je voulais te présenter le miracle de la plante de mes pieds, le miracle de mes yeux capables de rire et de faire des larmes. Je voulais te présenter la vie qui monte en moi comme une sève. Je voulais te présenter mes lèvres qui ont délivré tant de baisers. Je voulais te présenter ma bouche. Je voulais te présenter ma langue qui me permet de te présenter mon corps, de le détailler encore et encore. Oui, je voulais te présenter ma langue, ma fidèle petite parleuse qui, à force de remuer, exprime du mieux qu'elle peut ce que veut dire mon esprit. Oui, c'est cela. Je voulais te présenter mon esprit. Et enfin, final, je voulais t'offrir une des créations les plus subtiles de mon corps, comme qui dirait la fleur de moi-même, l'or. Je voulais t'offrir un sourire.